Makkeda rogiko. Ya, adanna gurutta ero. Rogiko. De nagaga pada arogimmu. Narekko engkako mengkalingai bangnge, apalagi narekko sideppe bolamu masiji'e, na demuna mulo mabbere jama, rogiko. Adanna gurutta. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Hadirin jamaah subuh yang dimuliakan Allah. Alhamdulillah, pada laoni mai naripangolo tanda syukur taringengkata lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Ri lalenna wettuewe, egana pappenyameng nawerengngi Puang Allah Ta'ala. Pappenyameng nawerengngi Puang Allah Ta'ala nyawa naripake mannappasa. Nawerengngi Puang Allah Ta'ala iyanaritu petunjuk hidayah. Gangkanna pada engkaki macenning nyawata, ringengiwi akkajeta, isalaiwi bola tudangetta, natollo baliwi pangobbina Puang Allah Ta'ala, naripegau sempajang subutta. Yang paling kita syukuri, nasaba engkaki laksanakangi nasibawai berejama. Wengngara ladde gurutta, alena Pak Saruddin Tayyib. Mafakkuli-kuling ero. Makkeda rogiko. Ya, adanna gurutta ero. Rogiko. De nagaga pada arogimmu. Narekko engkako mengkalingai bangnge, apalagi narekko sideppe bolamu masiji'e, na demuna mulo mabbere jama, rogiko. Adanna gurutta. Magi napakkoli-koli gurutta ye? Nasaba engka tu matu sewa wettu, melo nolo mabbere jama, naka dena mullei. Dena mullei. Magai? Engka matu sewa wettu, melo no jokka, de mulle pakedo jemu. De mulle pakedo jemu. Engka matu sewa wettu, melo no mabbere jama, neka de namulle kedo-kedoewe. Maka rogiko narekko engkaki mengkalingai pabbangnge, na demuna mulo mabbere jama. Neka de napada rogitta narekko macawe masiji'e bolata, na de tolo mabbere jama. Makanya tabe idi maneng ki hadir, sukkuruki lao ri Puang Allah Ta'ala, takko macenningi nyawata, macenningi pappeneddita, engkaki laksanakangi sempajang subutta nasibawai berejama. Selanjutnya, mari kita kirimkan salawat kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jamaah yang dimuliakan Allah, salah satu yang kita selalu lakukan di masjid kita ini dan semua masjid di kampung kita, iyanaritu kita istiqamah melaksanakan zikir setelah salat lima waktu. Syukur laddeki. Ya. Narekko messuki kampong, engkana tu kampong makkekkewe, narekko purai massempajang parellu, degaga sikkirina. Biasa kiruntuk di? Yako messuki kampong tu, engkana kampong makkekkewe, narekko purani massempajang parellu, purani mabbere selleng, dena gaga suara. Aga senna ko degaga suara? Silent. Ya. Iko engka HP degaga suarana, silent asenna. Atau tanpa suara, ada orang tanpa suara. Yang terbiasa, mabiasa ni makkoro, biasa tu sedding, pada je ero de na makanja sedding pappeneddinta. De se na makanja perasaangnge. Narekko puraki massempajang, ternyata tidak ada zikir-zikir. Degaga zikir bersama. Jamaah dimuliakan Allah, makanya kesempatan ini saya ingin ulangi kembali dan selalu saya ulangi ini. Makkedai kebiasaanta yang selalu zikir bersama ini, mudah-mudahan ipannennungeng ero. Magi ni pannennungeng? Itu narekko sempajang, itu connect. Connect sibawa Puang Allah Ta'ala. Connect. Jadi sikontak iro sibawa Puang Allah Ta'ala. Atitta narekko to massempajang. Meloki ro connect ini, puraki massempajang matteru connect. Matteru sisambung matteru iro. Sisambungi matteru. Nasaba itu narekko mabbicara parengngerangngi, engka metto ro wettu ero, okkoro monro makanja seddi to marengngerang. Jadi itu narekko to majjama-jama lino na, lesuni bolata, lesuni bolata makkareso, okkoni galutta, okkoni daretta, okkoni kantorota, okkoni bolata, sibuk. Biasa tu marejjingngi marengngerang. Biasa marejjing marengngerang. Epa matu na to marengngerang narekko bassi pabbangnge. Monini masiji, nappa seddi makanja siparengngerangnge. Makanya narekko to pura massempajang, tabbulu kone. Tabbulu sikontak iro kontak sibawa Puang Allah Ta'ala. Maka ipatterruni ro. Magai, ternyata narekko to pura massempajang, makanja ladde marengngerangngi okkoro. Makanya napukongka Nabitta zikir, engka baca-baca nabbere contoh Nabitta supaya ibaca-baca toi ro. Ya. Jamaah yang dimuliakan Allah, yenaro mancaji aga je senna ku makkero. Pada seddi narekko, di seddi na makanja perasaangnge. Narekko engka to makkada, narekko to pura na mabbere selleng, de na gaga. De na gaga selesai ini. Selesai ini pelaksanaan. Memang selesai ni sempajangnge. Tapi ero sikkiri ero depa na selesai. Depa na selesai. Ya. Makanya kesempatan saya ingin sampaikan ini. Beberapa literatur engka narampe Puang Allah Ta'ala, makkutopo na hadise menyangkut masalah zikir, to pura massempajang. Narampe Puang Allah Ta'ala ko Korangnge. Makkeda Puang Allah Ta'ala dalam surah An-Nisa ayat 103. Nanti dicek narekko mangajiki. Surah An-Nisa ayat 103, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fa iza qadaitumus sholata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum." Makkeda Puang Allah Ta'ala, narekko purani mupasilennereng sempajangnge, purani mabbere selleng, selesai sempajang subutta, selesai sempajang lorota dan seterusnya. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fadhkurullaha," pakanjakiwi parengngerammu, sikkirimu okko Puang Allah Ta'ala. Jadi adanna Puang Allah Ta'ala, narekko purani massempajang, pakanjaki sikkirimu. Pakanjaki paringeratta, pakanjaki baca-bacata narekko to pura massempajang. Ya. Jadi, ilalenna iya, manessa ladde. Ya, manessa ladde ero. Narekko to pura massempajang ya, sikkiri-sikkiriki. Engka yaseng sikkiri ponco, engka sikkiri malampe. Iyako sikkiri maponco, kacci nampa mi ero. Istighfar. Allahumma antas salam. Allahumma ajirni minan nar. Aga si? Baca suratul Fatihah. Baca Ayatul Kursi. Subhanallah. Melo doang. Selesai. Selesai ni. Iya. Iko pura massempajang subuh, sikkiri lampe. Magani sikkiri lampe, malampe-lampe. Yang biasanya tiga kali, pagennai tujuh kali. Yang biasanya tiga kali, pagennai 10 kali. Kemudian tambah ayat, dan seterusnya. Magi namalampe narekko to pura massempajang subuh, nasaba degaga sempajang sunna. Magi ne malampe-lampe sikki narekko pura massempajang assara, nasaba degaga sempajang sunna murinna assarae. Iyanatu passabarna narekko pura assara, mega ladde sikkiri kutu. Sikkiri pura assara menjelang masuk maghrib. Maka lampe kuro sikkiri. Namanya sikkiri sore. Yekku pagi namanya sikkiri pagi. Ya, maka lampe kuro. Jadi mega tu nakara gurutta makkekewe, ya, sikkiri pagi metto sana. Tassiddi mo. Yekku baca-baca maneng iyaro sikkiri, iyaro sikkiri pagi, metta memang. Narapi metto ele, narapi mompo matanna sue. Yekku iyaro sikkiri sore, le baca manengi, lettu metto labu sue. Maka lampe, ya, maka lampe. Magi nakana pukangka iyaro? Ri sesena idi, de to to sibuk. Engka maneng kesibukatta. Nakia engka tu tau de metona nasibuk kasi. Dena nasibuk. Kai di kemana kesibukatta ero magala-magala e pong kamu apa jama-jamanna. Tapi engka tu tau, de metona nasibuk. Engka ero ada di dekat rumah di Bone. Itu naseng iya, Pak. Amatengeng mani ritajeng. Iko yaseng mate mata, kana seddena gaga jama. Pensiunna. Pensiunna de'na gaga jama. Sempajang mani upegau, pakanjaki sikkiriku, utajeng mani aleku mate. Ka makanja to ye? Makanja to ye? Jadi upakanjaki mani masa sempajakku ye. Upakanjaki mani sikkiriku, utajeng mani nala taro-tarona Puang Allah Taala. Nasaba magi makkeda ka makanja to ye. Nasaba engka tau, iye mani nasibu majjama-jama lino, pensiun mani. Wettunaro maga senna, depa na pensiun, sibu makkantoro. Sisenna paja pensiun, sibu si. We, macenne, macenne. Pokokna macenne majjama, dena paja majjama. Dena napakanjaki sempajanna. Dena napakanjaki sempajanna. Padahal itu to mapparentata liwe' kanja'na. Napensiungngi umur 58 tahun, napensiungngi umur 60 tahun, supaya aga? Naisseng to mapparentata makkeda, "Macawe no mate." Macawe ni mate. Pakanjaki mani paringeratta, pakanjaki mani sikkirita, pakanjaki sempajatta menunggu kematian. Macawe ni mate. Ya, makanya di, narekko naliwenni kepala-kepala enneng, natutu mupa. Ulangi. Narapini 60 taung umurta, natuo mupaki. Pakanjakini paringeratta magi. Macawe ni mate. Macawe ni mate itu. Ya, pakanjakini paringeratta. Ka mega ni di kue. Ya, bahasa alena, ka kepala delapan ni kapang di. Mega na bonusna. Ya, mega na bonusna. Pakanjaki ni paringeratta. Aja na de mupa to mainge, pakanjaki. Jamaah dimuliakan Allah, nasaba de na gaga kesibukatta. Iyena ripegau ro. Iyena ripegau massikkiri-sikkiri e. Narekko puni massempajang palampe-palampere ni, kade to, to sibuk. Iyemi narekko sibuki, pada iyaka sibuka. Ya, mega kesibukakku. Maka, narekko wettu-wettu makkoro biasa ro, biasa sikkiri ponco mani pake. Sikkiri ponco pake. Magi nasaba engka jama-jamatta. Engka jama-jamatta mattajeng. Ya, makanya di mana ki hadir yang tidak memiliki kesibukan, palamperi koro sikkiri taro. Ya, pakanjaki. Kemudian, ikut narekko to pura massempajang subuh, narekko de to kesibukatta, mangajiki. Iyanatu sikkiri kaminang makanja. Itu sikkiri kaminang makanja itu, mangajiki, mangajiki. Ya, jadi yang punya kesempatan, kesempatan koro de to kesibukanna, maka perbanyak membaca Al-Quran ketika sudah salat subuh sampai terbit matahari dan seterusnya. Jamaah dimuliakan Allah, meloka palettukengngi okkoe. Agaro kanjana narekko, massikkiri bersamaki narekko to pura massempajang. Ka sikkiri bersama sama-sama megaki. Engka tu massikkiri, sikkiri sendiri. Ya, sendiri-sendiri ki. Ada zikir bersama. Narekko to pura massempajang kan zikir bersama sana. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Idza marartum bi riyadil jannah, farta'u." Qalu, "Ya Rasulullah, wa ma riyadul jannah?" Qala, "Halaqat dzikr." Makkedai Nabitta, "Idza marartum," narekko laloki, jokka-jokkaki, namuruntu dare-darena suruga, farta'u, leppa laloko. Narekko jokka-jokkaki natapparuntuki dare-dare suruga, naseng Nabitta, leppa laloko. Leppangi koro. Bergabung di situ. Qalu, "Ya Rasulullah," makkutana sahabae, "Eh, surona Puang Allah, tega je yaseng dare-darena suruga? Tega yaseng dare-dare suruga?" Makkedai Nabitta, qala, "Halaqat dzikr." Naiya riasengnge dare-darena suruga, iyanaritu narekko maddeppungengngi tauwe maringerrang. Maddeppungengngi tauwe massikkiri, mangaji ga, engka koro yang memimpin zikir. Iyanatu yaseng dare-darena suruga itu. Leppa laloko naseng Nabitta. Leppako koro. Dare-darena suruga itu. Dare-darena suruga itu. Jadi, idi tu narekko to pura massempajang. Kalau kita zikir bersama di sini, maka makkabbuaki dare-dare suruga sana. Magi naseng dare-dare suruga? Ini yang banyak disebutkan di dalam hadis ini. Makkedai Abi Hurairah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, makkedai Nabitta, "Innallaha malaikatun." Majeppu Puang Allah Ta'ala, engka maega malaikana. Engka maega malaikana naseng Puang Allah Ta'ala. Yatufuna fit turuqi, yaltamisuna ahla dzikri. Aga najama-jama ero malaika ero? De pajana macenne-macenne. Jadi engka jama-jamanna ero natugaskangngi Puang Allah Ta'ala. Tugasmu iko macenne-macenne. Aga nasappa? Yaltamisuna ahla dzikri. Nasappai narekko engka tau massikkiri bersama. Ya. Narekko runtu'ni, faiza wajada qauman, narekko naruntu'ni engka tau kuro, engka ko dua tellu tau massikkiri, makkedani, "Tanadau halummu ila hajatikum." Nolli maneng sibawanna ero. Nolli maneng, "Eh, sininna malaikae, lono koe, engkani sappai. Engkani sappai, lono koe. Lono koe." Ya. Gangkanna engkani ro malaikana ro, lao bergabung okkoro sibawa ro. Sibawa bergabung okkoro to engka massikkiri. Jadi itu pale narekko sikkiri bersamaki, engka malaika kutu yewa sibawa. Iyanatu passabarenna, narekko engka sikkiri bersama, makanja seddi pappeneddinta. Makanja seddi perasaatta. Makanja tennang seddi perasaatta magi. Sibawaki malaikae kutu. Sibawaki malaika. Demi nirita. Magi de nirita. Iyaro malaika ero itu tercipta dari nur. Ya. Namanya makhluk halus. Makhluk halus de nirita. Ya. Jamaah dimuliakan Allah. Kemudian saya lanjutnya, ya. Iyaro malaika'na ro, iyaro malaika'na ro engkae simata sibawaki, itu menyaksikan dan itulah sebagai pembuktian, pembuktian pole ko adanna Puang Allah Ta'ala. Iyaro wettunna ro ipancaji rupa tauwe, wettunna ipancaji rupa tauwe, kebaratangngi malaikae. Keberatan malaikae. Magi na keberatan malaikae? Makkeda malaikae, "Meloko tu pancaji iyaro matu ro, ipancaji iyaro siuno-uno. Mappaccoro dara." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Eh, malaika, aga pura mukhawatirkan sipaccoro dara siuno-uno?" Iya kene. Engka ro massikkiri ro. Engka ro massikkiri ro. Artinya orang yang berzikir itu dibanggakan oleh Puang Allah Ta'ala. Nabangga-banggakangngi Puang Allah Ta'ala. Disaksikan ini. Makkeda, "Eh, malaika, apa yang kamu khawatirkan dulu? Muakketorengngi ro, muakketorengngi siuno-uno. Aga buttina, eh? Engka ro siama ama, eh. Engkaro massikkiri, engkaro maringerrang Puang Allah Ta'ala. Makanya orang yang berzikir itu diangkat derajatnya oleh Allah. Jadi makanya di mana hadirin, dena gaga pada asarongetta iye. Dena gaga pada asarongetta ketika kita sempat zikir bersama. Ya. Yeko pale de tulle maccuri wi ro aga napau pemimpin masikir, ammekko toni maringkalinga. Ammekko toni maringkalinga. Ya. Yang penting engkaki hadir koro. Engkaki hadir. Magi? Engka malaikae saksikan sebagai saksi nanti hari kiamat. Saksi hari kiamat nanti. Jamaah dimuliakan Allah. Oleh karena itulah, idi maneng ki hadir. Jadi maladdeka seddi syukur ladde. Ye. Setiap saya mendapatkan satu masjid yang ada zikir bersamanya setelah salat, setelah salat, maladdeka seddi syukur. Magi engka kesempatatta bergabung di situ dan disaksikan oleh malaikat. Jadi itu narekko puraki massempajang makkoro, nengka zikir, alhamdulillah. Ye, zikir-zikir bersama. Walaupun hanya sebentar. Jamaah dimuliakan Allah. Aga je ibaca? Aga ibaca? Aga faedana ribacero? Narekko purani mabbere selleng, assalamualaikum ke kanan, assalamualaikum ke kiri. Iyanatu narekko to purana makkaro, mappammulani pakanjaki sikkiritta. Dimulai dengan istighfar. Magi to istighfar? Magi to melo addampeng narekko to pura massempajang? Iyero idi onnangnge, iyero di wettutta massempajang. Kan mega kuro dimaksimalkan ro bateta ro, meloki pakanjaki kedo-kedota. Meloki pakanjaki baca-bacata. Meloki pakanjaki paringeratta. Terkadang de nulle sukkue. De nulle sukkue. De nulle sukkue bateta mabbaca-baca. Engka kesalahatta koro. Engka kedo-kedota nai, engka kedo-kedota, de nulle makanja. Tabe, itu tauwe narekko kapala lima ni, kapala lima ni. Megana kapala lima to bangsana di, bangsaki aga kapala lima na? 51 tahun. Iye ko naliwenni kapala lima, maka mappammulani tu kedo-kedona sempajangi, biasa de nasukku. Agana de nasukku, nomoro seddi rokokta. Narekko to rokok tu, magi de nasukku? Nasaba mappammulani napeddi lekkata. Mappammula peddi lekkata tu. Apalagi narekko pura rokok nappa ittidaleng, sami Allahu liman hamidah. Biasa ko tu siladde mallempu lekkata. Taperhatikan gare. Narekko engka to kapala-kapala lima ni. Masuk kapala enam, tatanga gare. Narekko engka kapala enam koe. Tetamu bateta massempajang. Tetamu bateta massempajang tatanga-tangamu. Biasa narekko tettongi, de nulle lurus e. Mappammula ni maga? Mappammula ni nonno makoe. Nonno makoe. Iye matu narekko rokoi, de nulle mallempu, de nulle rata lekkena. Matu narekko ittidalengngi sami Allahu liman hamidah, taperhatikan moi, narekko kapala enneng ni, de nulle makanja makoe. De nulle mallempu lekkena. De nulle mallempu. Ya, taperhatikangngi. Matu narekko sujui, biasa tu de kasi nulle makanja. De nulle makanja ro lempuna ro. Ye lima ye, lima ye. Biasa sisallioloi, arega sisalmonriwi. Atau uttuna, uttuna de nulle makanja batena rapa. Magi nakaro, magi nakaro. Nasaba umuru, umuru tametona makaro kasi. De nulle sukkue. Nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalqi afala ya'qilun." Nigi-nigi tau falampiri umuruna, nigi-nigi tau famettai tuo, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ukurangini ancajingenna." Iyanaro to melo addampeng ri Puang Allah Ta'ala narekko to massempajang, puraki massempajang, "Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal qayyum wa atubu ilaih." Melo addampeng aga si? Melo addampeng ga? Melo ka passukku ero kedo-kedo kuro kasi de nulle sukku e. Iyaro baca-bacata ro meloki passukkui, terkadang engka salah. Engka salah. Engka salah kasi baca-bacata. Meloki ri Puang Allah Ta'ala kedai pataddampengeng kasi. Iyaro paringeratta naro, paringeratta. Biasa wettutta takabbere tu, makanya paringeratta kuro. Sisenna matu jalanni, biasani tu nappa maringerangi. Wah, dena namakanja ro. Upadde moga je komporo ra degaro. Pura moga ro padde komporo degaro. Tole engkani marengngerang ko tu. Engkani bici-bicita ko tu. Engkani bici-bicita. Yarega narekko engka rencanata, imatu narekko pura ka massempajang, melo ka makkue. Matu narekko tette 7, melo ka makkoro. Massempajang ro narengngerang. Mattengngangi massempajang nakabba program. Massempajangngi marencana toi. Iyenaro yello addampeng ri Puang Allah Taala makkeda, "Puang, astagfirullah, melo toba ga kasi Puangnge." Melo nakasi pakanjaki parengngerakku nekia. Makkoro, makkoni ri ullewe ro. Melo addampeng ri Puang Allah Taala narekko to pura massempajang. Iya. Jamaah dimuliakan Allah. Setelah itu, dilanjutkan lagi. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ye baca-baca ye. Narekko tapala ye, narekko tapala ye. Mega tu matu wettu-wettu makanja ladde ibaca ye. Bukan hanya narekko to pura massempajang. Narekko paseddingngi tengnga benni, biasa ki pasedding tengnga benni di? Biasa ki pasedding tengnga benni? Langsung dibaca ini. Langsung dibaca ini. Atau subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah akbar. Itulah dibaca. Narekko paseddingngi tengnga benni tu, biasa mallaga cokkewe, biasa ka taddanne, biasa tasselengngi, langsungngi mabbaca-baca. Minimal istighfar ki, astagfirullah, astagfirullah, subhanallah, wala ilaha. Makai baca-baca tu. Narekko paseddingngi tengnga benni, supaya engka ero wettu ero, de nakosong ero parengngeratta. Atau, untuk ibu-ibu ye, ibu-ibu ye. Iye na baca-baca ye, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Narekko loki mappasa, pas ero ajeta ro, melo tama ko pasae, tabaca olo ye. Biasa mo tabaca-baca. Aga ji ese Jumae di? Iko bajai, loki lo mappasa. Pasa aga ji baja ro? Pasa Tete Aji baja di? Baja narekko loki pasa Tete Aji. Narekko okkoni ro, loni koro lo pasae ro, tabaca yolo ye. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu ala kulli syai'in qadir. Aga gunana iyaro? Nigi-nigi to baca sikkiri e, ri wettunna melo tama ko pasae, iwerengngi appalang 1 juta. Tania dui, appalang. Ya, appalang iwerengngi 1 juta appalang. Luar biasa ini. Luar biasa appalang ini. Appalang ero. Tapi terkadang tu, yallupai. Magi nallupai? Nasaba balanca yengngerang. Iya matu melo wellie. Iya matu melo wellie. Iya matu ko melo kasi runtu yanu ye. Iro bawa yengngerang ro. Yallupai mabbaca-bacae. Yallupai. Pada metto narekko tamaki masiji e. Biasa tu yallupai mabbaca-bacae. Narekko tamaki masiji e. Tamapi matu masiji kedua. Yallupai sionnai mabbaca-baca. Jadi setiap meloki tama masiji, abbaca-bacaki. Iyaro noki pura gurutta Ustaz Mali, engka tu guru, maka raja. Siapa tahu, iko tallupai ro cengaki si, engka tu guru. Cengaki okoro, cengaki. Allahumma ftah li abwaaba rahmatika. Allahumma ftah li abwaaba fadlika. Narekko massuki, siapa tahu dia terbaca ro. Noki gurutta. Allahumma ighfir li dzunubi waftah li abwaaba fadlika. Narekko massuki, iyaro ribaca ro. Jadi setiap tamaki, messu, selalu kita berzikir begitu. Ya, magi ni parengngerakki makkoro supaya tengngerangi, yoki koro supaya ngerangi. Jamaah dimuliakan Allah. Iya onnangnge baca-baca ye, narekko to pura massempajang. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi to bacai, Ya, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man qala qabla an yansarifa wa yusna rijlahu min salatil maghrib wa subhi, la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa ala kulli syai'in qadir." Maka Nabitta, nigi-nigi tau baca ye, ri wettunna pura massempajang mangribi, pura massempajang subuh, riolo denapa nakedo-kedo ajena. Denapa nassulekka, depa na, tettamui pada sempajangngi. Pada narekko mattahiyai, depa nakedo-kedo ajena, depa napakkedo-kedo, de gaga kedo-kedo ajena. Maka Nabitta, "Kutiba lahu bikulli wahidatin asyru hasanati." Yokirengngi ri Puang Allah Ta'ala. Yokirengngi Puang Allah Ta'ala. Siddi, wekka sisa ero nabaca, maka yokirengngi siddi deceng. Nasaba wekka 10-i nabaca, yokirengngi 10 deceng. Wa muhit asyaru sayyatin. Nennia isussurengngi jana 10. Wa rufi'a lahu asyaru darajati. Nennia yokirengngi laipenre pangkana 10. Jadi 10 deceng, 10 jata, nasussu Puang Allah Ta'ala. Nennia napenre Puang Allah Ta'ala pangkata 10. Luar biasa ini. Makanya tabe idi maneng ki hadir, idi manengngi narekko namo maga sibutta, namaga sibutta, aja yolo, baca yolo ero. Baca yolo ero. Ya, baca yolo ero sikkiri ero. Ya, iko dulu ta 13 na. Tellu na magai. Liwe kanjane. Ye, liwe kanjane. Agapi ibaca narekko to pura, Allahumma ajirni, Allahumma ajirni minan nar. Makkeda Nabitta, nigi-nigi to pura massempajang, nabaca Allahumma ajirni minan nar, kataballahu azza wa jalla laka jarazan minan nar. Makkedai Nabitta, riokirani ri Puang Allah Ta'ala, iyaro, agana sennaro, iyaro naro baca-bacana ro, iyanaritu sure pappaleppe pole ri ranakae. Yoki sure, Puang Allah Ta'ala boki sure ro. Iye tauwe iye, leppani pole ku ranaka. Iko leppani pole ku ranaka, tegani jokka. Iputtama suruga. Nasaba dua mi onroang, suruga yaga ranaka. Iye matu seremoni magampang ladde to isappa. Iko degaga ke suruga, okko ranaka. Iko lino iye magampang te maccubbu. Iko degaga ko Tete Aji, lo Lassalewo. Degaga ko Lassalewo, lo Lise. Degaga ko Lise, lo koro celengangiro, lo koro. Yapa matu ko seremoni dua mi. Tegi lo yanu ye, degaga ko suruga. Ai, engka ko ranaka tu. Dua mi bawa kampong koro matu ro. Ya. Jamaah yang dimuliakan Allah. Kemudian selanjutnya, ilalenna ro sikiri-sikiri taro, Allahumma antas salam, wa minkas salam, wa ilaikas salam. Semuanya itu sudah dicontohkan oleh Nabi. Pura contohkan Nabi taro. Aga pi biasa baca? Ayatul Kursi. Ayatul Kursi. Ya. Ayatul Kursi ini aja lalo talpa baca. Engkaro ceramana gurutta, gurutta Syekh Ali Jaber. Makkeda gurutta Syekh Ali Jaber, namo maga sibutta, bagaimanapun sibutta, sibutta, aja yolo to makkedde pole ri onrong atudangetta. Narekko puraki massempajang, kecuali membaca Ayatul Kursi. Yeko purani baca Ayatul Kursi, nappa meloni jokka-jokkani, iyaro matu sikiri-sikiri yang lain, namo jokka-jokkaki jaji to. Namo tudang-tudangi koro jaji to. Namo lari-lariki jaji to. Ya. Tapi untuk Ayatul Kursi, jangan tinggalkan narekko to pura massempajang. Makanya, idi maneng ki hadir narekko to pura massempajang, ya, aja lalo gaga alpa ero. Aga gunana ero? Ini saya sampaikan ini. An Ali radhiyallahu, pole ri Pangulutta Ali. Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wengkalingi surona Puang Allah Ta'ala. Wengkalingi surona Puang Allah Ta'ala. Ala a'wadil mimbar. Okko mimbarae napa Nabitta. Yaqulu, makkedai, "Man qara Ayatul Kursi fi duburi kulli salatin." Nigi-nigi tau baca Ayatul Kursi, tungke-tungke pura massempajang. Massempajang parellu. Lam yamna'hu min dukhulil jannah illal maut. Degaga lawaiwi uttamangenna suruga kecuali amatengeng mani lawai. Ana Nabitta. Degaga lau uttamangenna suruga, amatengeng mani bawang. Amatengeng mani. Uppanna-uppanna mateni, iyalani nyawana, suruga na monrinna. Adana Nabitta. Makanya, idi manna mo maga sibutta, aja yolo ta makkeda yolo. Baca dulu ini. Ayatul Kursi setiap puraki massempajang. Luar biasa. Magi tosi pada to baca suratul Fatihah narekko to pura massempajang. Iyaro suratul Fatihah Ummul Quran, indokna Korangnge. Itu suratul Fatihah, itu intisarinya Al-Quran. Intisarinya Al-Quran. Na iyaro idi, meloki mega baca-bacata narekko to pura massempajang. Meloki mega baca Koratta. Masalahnya adalah, kan mega kesibukatta. Makanya salah satu untuk supaya padai narekko ibaca maneng ise'na Korangnge, bacalah suratul Fatihah. Jadi itu narekko to mangaji-ngaji, to baca suratul Fatihah, padai narekko ibaca maneng sininna Korangnge itu. Engka manenni ko tu. Engkani kuru intisarina Korangnge ko tu suratul Fatihah. Makanya guru-gurutta yero. Maka narekko to tudang-tudang, na de to gaga jama-jama laingnge, iyenaro suratul Fatihah tapakkoli-koli baca. Pakkoli-koli dibaca. Tapakkoli-koli dibaca suratul Fatihah. Magai, iyenatu intisarinna sininna ise'na Korangnge. Maka namuji suratul Fatihah seddi malampe itu. Bismillah ni. Iyanatu bismillah. Iyanatu bismillah. Ise'na itu suratul Fatihah. Ise'na suratul Fatihah itu. Ya, makanya narekko de to gaga, bismillah bawang ni. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Ya, termasuk pakai salama to iyaro. Ya, pakai salama itu. Bismillahirrahmanirrahim. Jamaah dimuliakan Allah. Oleh karena itulah, yena baca-baca ye, termasuk maladde penting. Ya, penting ladde. Selanjutnya, yang terakhir. Narekko lettu'ni ero baca-bacata, biasanya kita membaca lagi tasbih subhanallah, wekka siaga? Wekka 33. Agapi, alhamdulillah 33 kali. Allahu Akbar 33 kali. Siaga jumlahna manaro? 99. Makkedai Nabitta, "Man sabbahallah dubura kulli salatin salasan wa salasin, wa hamidallah salasa wa salasin, wa kabbarallah salasa wa salasin, tilka tis'un wa tis'una." 99. Manaro? Subhanallah 33. Agapi, alhamdulillah 33. Allahu Akbar 33. Paggenne 100. Paggenne 100. Pekko cara paggenne 100? Makkedai Nabitta, "Summa qala tamamul mi'ah. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir." Aga naseng Nabitta, "Gufirat lahu khatayahu." Narekko mappammulai subhanallah, makanja batena baca, "Subhanallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah." Ulangi si pemeng ye. Tapakanjaki lalo bateta baca, "Subhanallah, subhanallah." Magai? Biasa tu narekko mabbacaki, "Subhanallah," de nagenna 33. De nagenna, lari bilang-bilangnge. Lari bilang-bilangnge. De najokka, lariwi. Gangkanna subhanallah, de nagenna. Jadi, tapakkoli-koling ero, subhanallah, tapakanjaki bilanna. Aja nalebbi, aja nagenna. Aja nalebbi, aja nakurang. Ye. Biasa tu kurang ku makkaro, tapi nagere. Biasa ki kurang itu, biasa kurang nagenna. Alhamdulillah, paggennai. Allahu Akbar, paggennai. Ya, paggennai. Daripada kena, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah." Di samping de' namakanja bacana, de' to nagenna. De' nagenna itu. Ye, pakanjaki bacana. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Allahu akbar, Allahu akbar. Paggenna 33. Ditutup dengan la ilaha illallah. Nigi-nigi naseng paggenna 100. Maka Nabitta, "Ghufir lahu khatayahu." Yaddampengeng maneng sininna dosana. Weh, adanna Nabitta iye. Yaddampengeng manengngi sininna dosana. Dosa aga ro? Dosa biccuna. Ya, dosa biccuna yaddampengi maneng. Iko dosa loppo de' naddampengi Puang Allah Taala, toba pi. Ya. Wa in kanat misla zabadil bahri. Namuni pada egana busana tasi. Egana busana tasi, makkoro egana dosana ro. Naddampengi maneng Puang Allah Taala. Onro kanjana baca-baca iye. De' naturu pusata. Iya, de' naturu pusata bacai. Makanya, setiap puraki massempajang, jangan tinggalkan bacaan zikir kita ini. Aga sabana, iyena makanja ladde. Konek parengngeratta ku Puang Allah Taala. Tabbulu sisambungi, pakanjakiwi bateta mabbaca-baca, massikiri, mabbaca-baca okko Puang Allah Taala. Paling tidak, paling tidak, iko ladde sibutta, iyanaro maponco-ponco ro. Tapi narekko de' to sibuk, silahkan sepuas-puasnya. Maga tabbului, makanjai, kone to kuro wettu narekko to pura massempajang. Makanya tabe di maneng ki hadir, tabbuluki, idi manengi, tabbuluki di masjid tae, dan masjid-masjid di sekitar kita ini, tole makanja ero sikiri taro, mari kita pertahankan ini. Bajana sangadie. Bajana sangadie. Narekko runtuki masiji, masiji makkaro, idi tona mabbaca-baca. Jadi narekko runtuki baca masiji, loki ko ceddi masiji ro, de' nabbaca-baca tauwe. Atau engka mo baca-bacaan tapi de' gaga saddana, idi tona mabbaca. Idi tona, idi tona mabbaca laita. Ya, idi tona mabbaca. Magi supaya jangan tinggalkan zikir-zikir itu. Atau ko bolata, okko bolata. Namo ko ki bolata, massempajang ale-aleki, pakanjaki sikkiritta. Pakanjaki baca-bacata supaya mancaji wirid, mancaji wirid. Nigi-nigi pancaji wirid makkoro insyaallah. Iyanatu itiwi mate, iyanatu itiwi mangolo ri sese arajanna Puang Allah Taala. Jamaah subuh yang dimuliakan Allah, mudah-mudahan apa yang sampaikan pada kesempatan ini ada manfaatnya buat kita semua. Wallahu a'lam bishawab. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.